Пии аймааның аал хонии устаназы мал тудып айғасчатхан чонға хабазар ӱчӱн республикадағы прай программаларда араласча. Аннаңар даа оларның тоғызы пӧзік паалалып, 2014 чылда пу устанасха «Нива» машина сыйлалған. Пу аймахта 2011 чылдаң сығара позының программазы тоғынча. Аны хоостыра 35 часха читкелек чииттерге хойлар пирілче. Мал тударға сағынчатхан улусха пу уғаа чахсы оңдай. Оларға алған чибіргі тӧлегені нандыра айландырарға 2 чыл пирілче. Анзы процент чох кредит пирілгеніне тиңнелче. Іди ол программа хоостыра пӱӱнгі кӱнге теере 790 хой ӱлел парған. Ол санда 140 пас пу ла чылда пирілген. Мындағ оңдайнаң сағамғы тусха аймахта 155 кресен хонии тӧстел парды. Амды малнаң айғасчатхан улусты от читкіҷе пилетеп алар сурығ сағыссыратча. Пӱӱл чайғының пастағы айында наңмыр чох ізіг кӱннер турып, от чахсы сыхпин парған. Сағам тізең удаа чаапчатхан наңмырлар харығ полчалар. Пу сылтағнаң аймахта 7000 тоннала от пилетел парған. Анзы пылтырғызынаң илееде асхынах. Аннаңар 2015 чылда сығысхан алҷаастарны полдыртпас ӱчӱн сызыр паза мал азиин алар сурығны хайди даа пӧк саларға киректелче. Тӱрчедең кӱскі хара тоғыстары пасталыбызарлар. Аны маңнаныстығ толдырыбызар ӱчӱн читпестерні тузында тӱзедібізерге кирек.